Bala peninga, kitai betemu baru ba renggat ti ketiga cherita Antu Raja Babi. Kitai nampung ba senentang ini tuai ke ngelaluka entigar nya niki kelangkau. Nyadi, pengudah ini tuai nya ngelaluka entigar tadi, lama entigar tegi-tegi iya ba kaki tangga dia. Alit ati iya ninga ini tuai nya tak ngelala iya. Madah kediri sigi ngadang iya bisi datai alu udah berapi nyangkung iya. Meda pia. Alu berumban ga entigar tu masu kaki iya ngena ai ke bisi ba dalam tajau ba semak tangga dia tadi. Udah nya iya pan alu niki. Meda entigar udah datai ba tanju langkau ka tama ke dalam langkau kia alu beguai ini tuai nya tadi nganchau tikai alu ngambi sarang pinang lalu enggau sarang insap. Sebedau Entigar duduk, iya dulu muka tanchang tali ilang iya. Ilang iya pan lalu sandih ke ba tisi dinding semak pintu dia. Udah nya, Entigar pan lalu duduk ga ngiling nginsap sereta makai pinang. Peda iya ini tuai nya lalu datai ga ari dapur nyin mai kitil besai. Datai ba mua Entigar dia, iya lalu nuang kai tuak. Peda ngenjing mili ili penuh mua pasu besai lalu ditantai kini tuai nya disua ke ngagai Entigar. Laban ke sigi ikak sereta aus peda lalu dirup Entigar. Dinga da gurung-gurung ai tepung munyi wung numbuk nerajang ada berebigi ai asi mansa ngeli dabung rang. Haa nya deh baru Entigar ngasai ke basah batang rekung ke lama udah rangkai. Nyadi ni tuai nya tadi iya nadai duduk nunga Entigar dia, din iya benung kiruh ba dapur din. Peda ini tuai tadi pan alu berapi surung kaki surung jari. Asap melap datai di para asi pan dirara. Asap melap datai di sadau asi pan mansau. Udah nya baru ini tuai tadi pan alu berenah ba tengah langkau dia beselap ke tikai bemban ke baru tembu dianyam meh demalam ke bebuah ke nabau betabu. Peda alu sungkit iya si lenggi-lenggi baka menyayung bukit setugak alu engkah ga ba chapak. Tuang iya lauk baka kerapa nanga tisak agi angat mansau gesak kuah gegurak. Peda enda lama udah nya ini tuai nyapan alu bejaku baru. Ngintu diri dulu nuan pagi tu Igat. Laban legi nuan deka bejalai jauh. Ami bisi dikena nuan ngering ke tulang. Tembu makai legi baru tua berandau enda lama. Pia ku ini tuai nya bejaku enggau Entigar. Nama deh tak baru ka nanya ke utai ke Entigar nya tadi ninga ini tuai nya madah munyi nya. Enda ga Entigar tu mayuh jaku. Entigar pan lalu makai ga. Ini tuai nya enda enggau iya makai. Din nya dapur din baka ke bisi utai digaga. Tembu ke makai dia Entigar pan lalu nyandih ga ba dinding langkau dia. Dia Entigar iya meda utai ke dikena iya makai tadi pan nemu lesap kediri ayas nadai dipeda. Nyau pengelama nya tadi iya berati ke utai nya dia. Peda tak lengis nadai utai agi, semina tinggal tikai bemban ke alai iya duduk enggau alai engkah utai pemakai nya dia. Enda ga entigar tu mayuh utai tanya. Datai ni tuai nya tadi ari dapur nyin. Peda bisi mai utai siti. Pengudah ini tuai nya duduk terenah, dia deh baru entigar tu nanya ini tuai nya. Nyau jampat aku tu nanya nuan ini. Ya, sapa ga nuan tu deh ini? Lalu bekeni ga nuan tau nemu nama aku deh ini? Alai aku nanya pia, laban aku kena kala meda nuan lalu enda ngelala nuan ini. Pia ku Entigar nanya ini tuai nya tadi. Ninga pia, dia ini tuai nya pan alu nyaut utai ku Entigar. Nyadi Gat, aku tu ke dikumbai kami semenua, ini manang Empulu Senggang. Aku sigi udah dipadah ke Bungai Nuing demalam. Enda tau enda nyambut penatai nuan kitu lalu ngintu meri nuan makai. Nya meh kebuah aku sigi udah dulu nemu nuan, Igat. Aku mega nemu nama penusah ke udah nuntung kita serumah din laban ke udah dipadah ke Bungai Nuing demalam. Nya alai, sinu penapat meh aku ninga penusah kita Igat. Nya alai pama kita serumah udah makai isi kerat babi ke udah disumpah digaga diasal menyadi aku ke benama Ini Manang Gerama Engkabang, dia pala kita sigi nulih pulai baka mensia agi iya Igat. Lalu nyadi babi selama menyentuk kita mati. Tang nuan anang irau. Tu bai nuan. Udah nuan tetemu ke dini alai menua sida Raja Babi ke benama Nyitar Begemung nya, semua bala nuan asuh ngirup ai ba dalam guchi mit tu. Dia dipala bala nuan ke udah bebali nyadi babi nya deka bebali pulai baru nyadi mensia baka selama. Pia ku ini manang Empulu Senggang wai. Nyadi bala peninga enggai kena kena pansa bedalam cherita enggai kena kena kenang kitai ini manang Empulu Senggang tu menyadi ini manang Geramang Kabang. Ini manang Empulu Senggang tu tuai lalu ini manang Geramang Kabang tu biak. Seduai tu. Sama nuntut ba siku aki tuai orang ke benama Manang Serakup. Nya alai, semua penemu seduai sebaka, nadai kurang nadai timpang nadai lebih ari pangan diri. Mina seduai iya enda sebaka alai enu diau. Nya meh kebuah ini Manang Empulu Senggang tu tadi, iya bisi penawar sumpah ke digaga ini Manang Gerama Engkabang laban guru seduai sama tauka sebaka. Oh ninga nya tadi nama meh pengaga ati tudah Entigar ninga ini Manang Empulu Senggang tak meri iya siti guchi mit. Bah. Ti pia. Aku tunggai ngerindang diri ini. Manah aku mupuk diatu. Awak ke jampat agi aku nyelamat ke bala aku. Bai aku pulai ke menua kami kin. Pia ku Entigar. Ninga pia. Ini manang Pulu Senggang nadai gia bantah. Nadai gia nagang Entigar ke mupuk nya tadi. Entigar palu angkat. Udah nya, iya lalu kechit ke seberai kin baru. Ari baruh bukit kaki nya tadi, dia Entigar lalu niki ke atas bukit kin laban iya ingat ke mimpi iya demalam. Ngasuh niki ke atas bukit kin sereta iya datai ba tinting bukit, dia iya meda bisi deh siti Daun limba limbi tau terebai kediri empu, daun limba limbu tau nurun tau mega niki. Dia entigar iya palu nepan ba dia. Dinga iya tak ada bedigah ke dalam tanah ngilah sebayan. Bedidit ngilah langit ngilah bulan. Udah nya daun limba limbi nya tadi pan lalu angkat terebai. Dinga nyawa iya nyaris munyi singa terebai lang nyanggai, singa ngabung lang gentuchung. Didinga ari kebung gan langit laju ari peluru leka petunang lasit ari sumpit betibung punggang. Nama deh terebai meh daun lima limbi nya tadi mai entigar dun ngilah remang. Kira meh ka bebaru penat tudah burit entigar duduk ba dia tadi. Peda enda lama udah nya, iya pan lalu sangkai ba tengah laman orang siti. Daun limba limbin tadi pengudah nyangkaika entigar, iya perlu ensayar baru ga nyau terebai ketas kin nadai dipeda entigar agi. Nyadi, nama menua kalai entigar terengkah nya tadi nya ke dikumbai orang menua Tuchung Lelengau Bukit Panggau. Nyadi tuai ke megai menua nya dia nya ke dikumbai orang Gerumbang Langit. Meda entigar bisi datai, dia Gerumbang Langit pan lalu nurun ga ari rumah sida lalu nyau ke tengah laman kia napatka entigar. Sereta iya datai betengah laman dia iya lalu nyapa siku nya. Apu, udah datai dia pei ga entigar. Bah, aram meh nitihka aku kin tua ngagai langkau pengambuh kin. Nya baru udah pulai ke serak langit ketujuh katas kin Bengai Nuing tadi. Iya ngetu enda lama ba aku dia. Iya bisi madahka aku nuan deka datai sehari tu, lalu ngasuh aku ngambuh nuan laban munsuh ke deka dilaban nuan enda alah dilaban tubuh mensia saja. Tubuh mensia ngapa laban munsuh ke ka dilaban nuan nya, iya enda alah dilaban tubuh mensia saja, tubuh mensia ngapa iya enti enda dikambuh kami. Aram igat kin tua. Pia ko Gerumbang Langit bejaku sambil mai Entigar bejalai nuju ke langkau pengambuh kin. Tudah Entigar tak mending ke utai ko Gerumbang Langit nya aja. Bangan alit ati iya meda api tuai nya tak nemu nama iya. Sereta seduai datai ba langkau pengambuh dia tadi. Peda api nyu enda nemu agi naka pemau iya. Nyu tinggi gari seduai ke bediri. Tudah entigar nadai nya nemu utai ulu ili. Dia deh gerumbang langit lalu ngunsut tubuh entigar ngena pengaruh, ngena sakang utai, ngena ai meh dia tadi macam meh. Ni semua ke tanduk taring semua asuh tusu entigar magang-magang. Udah ke tembu nya tadi. Kena mukai-mukai ku jurita. Maya entigar kena ngadang. Dia deh gerumbang langit. Lalu nanggung entigar. Lalu tikau ke ngagi tugung daun api ke benung mau dia tadi. Nya meh tudah entigar tenyau rauh-rauh minta ambi gerumbang langit. Ukai ngasuh iya nulung tigar, nyu ngasuh iya duduk dugau-dugau din ba tisi din sambil ngiling nginsap iya. Tudah nyawa entigar rauh-rauh minta ambi ari dalam api ke mau nya tadi. Nama nyu makin lama makin nadai didinga agi nyawa iya ke nyerauh nya tadi. Bisi sebatang nginsap iya gerumbang langit tu ke duduk tadi. Nya baru iya angkat sereta iya datai ba api lalu jengkau iya kaki entigar. Peda tenyur tung tubuh entigar ko jerita. Tubuh entigar ke angus tadi pan lalu sepuh ke iya tauka rendam iya ba siti telaga kena jauh ari nya. Sereta ai ba telaga nya nyu nadai agi melidih, nya deh baru gerumbang langit mansut ke entigar lalu dengkah ke iya betempan besi dia tadi. Tubuh entigar ke angus ke mansau nya tadi pan lalu tenchang gerumbang langit nama ngena tukul pengambuh. Ni ke tulang kaki, tulang jari, tulang pah, dada iya, perut iya, burit iya, pala iya, semua nya tenchang gerumbang langit memagang. Nama deh tubuh entigar ke lemi nya tadi pan makin lama makin kering ga tubuh entigar tu tadi. Makin lama nyu makin semetik munyi tubuh iya. Nyu enda tau kena tukul lalu semetik. Nemu nya tubuh entigar diatu nyau udah bebali nyadi besi pengudah ke dikambuh gerumbang langit. Peda enda lama udah nya, nyitar ba langit pan lalu meletup, kilat pan lalu perechik lalu nyambar ba tubuh entigar ke agi gali ba tempan dia tadi. ke bedau ngeleda. Sereta diperchik kilat nya kena tubuh Entigar. Dia deh Entigar pan alu ngeleda talung kechit alu bediri ngerimbai gerumbang langit dia tadi. Ooh idup meh Entigar kitai nya dia deh. Dia deh tubuh Entigar dipeda kering amat. Tubuh iya berupai besai agi ari ke tadi. Lengan iya bebigul, isi nyau besental. Dada iya bidang, betis iya nyau berisi. Iya mega berupai amai tinggi ari iya ke tadi. Dia deh gerumbang langit pan alu nyintak ilang iya. Lalu pantap iya belakang entigar. Peda talu perechik mata ilang gerumbang langit lebuh kena belakang entigar. Nya, udah igat entigar, udah tubuh nuan dah tembu kambuh aku. Aram, kin tua. Pia ko gerumbang langit madah ngagai entigar. Sereta seduai udah datai ba tengah laman dia tadi, Dia entigar tang meda udah bisi dia daun limba limbi ke mai iya tadi ke lesap nya tadi. Nyadi gat di enda ulih lama ba ditu. Di mesti pulai lalu ngejung bala di kena tangkap ngitar begemung. Laban bala rayat di mayuh amat udah mati dibunuh iya. Nya kebuah di anang laun. Enggai ke bala di nya mih lus ila dibunuh iya. Nyadi tu Igat ilang diberi aku ke nuan. Ilang nuan dah tunu aku tadi dah kambuh aku baru. Tu iya meh tu. Nyukai ilang nuan ke tadi tang ilang nuan ke baru udah digaga aku ungkup nuan. Semina ilang tu ulih ngenelihka tubuh nyitar begemung. Ti duku bukai, duku ngapa, duku pia, nadai mansa nya ba tubuh iya. Nyadi ilang tu neng sigi sengaja dungkup ke nuan lalu bisi mega utai tepu aku ba besi dalam besi enti tadi lebuh maya ke melidih. Nuan ti nitih ke ati aku igat, nuan sigi debai aku niki ke atas kin dulu ke rumah aku kin. Tang bangat tengai nyadi laban pengawa nuan ke beruman. Nya alai, mupuk medi gat nya daun limba limi dah nganti nuan mai nuan kin. Pia ko Gerumang Langit bejaku madah ngagai Entigar. Seduai palu betabi, Entigar pan alu sigi nadai udah bejaku seleka laban nerang ngasai ke tekanchin enda ulih bejaku maya ke begulai enggau Gerumbang Langit. Udah nya Entigar pan lalu nepan daun limba limbi nya tadi. Nyepi Entigar udah duduk, dia deh daun limba limbi nya pan alu angkat terebai. Dinga nyawa iya nyaris munyi singa terebai lang nyanggai, singa ngabung lang entuchung, didinga ari kebung gam langit laju ari peluru leka petunang Lasit ari sumpit betibung punggang. Terebai meh kena daun limba limbi mai entigar nya tadi din ngilah remang din. Peninga, diatu aku mai kitai ngelengka ke entigar tundah lama. Kitai nyu pulai ngenang ngagai sida rayat niang tu rumah jalang ik udah kena tangkap ngitar begemung tu tadi. Lalu dikurung ba dalam sangkar. Dia meh sida iya gali malai tanah malam bekenya, siang bekenya, ujan menyedia tadi, nyamuk menyedia tadi. Ukai nya baka ke bisi utai kena beteduh sida dia. Nyadi Gerenjai seduai laki iya ke benama Babang balat amat tusah ati sereta enggai ngetu-ngetu nyabak ngenang ke kini penunga pengelenyau anak seduai iya ke benama Lenjai tu tadi. Pia mega Luyah seduai iya Ambau beraik ke anak seduai Entigar tang nadai dipeda enggau sida iya dia. Seduai berunding anang-anang meh anak tua Entigar. Udah mati dibunuh nyitar begemung. Pia ko duai betelai enggau pangan diri. Eh. Dih anang mayuh utai pikir, anang ngenusah ke ati. Udah ga kitai tunang sigi enda tangkap munsuh rampas munsuh. Nadai idung nya bangat temati dibunuh munsuh deh. Iya nya sikar iya nya kering iya nya. Din mia belalai kini iya kada ne iya kitu lagi ngambi kitai nyelamat ketua. Pia ku Ambau nganu Luyah nya tadi. Kena benyamai ke ati seduai iya meh nya. Bala bukai pan pia mega sinu nyabak betati ke anak sida ke tinggal ba menua din ukai nya nemu ngidup kediri tudah agi mit nyu nangi ke dibunuh jelu siga meh sida iya anak sida tinggal din. Pagi nya dia nyitar begemung lalu nurun ari atas rumah nyin. Peda mayuh bala munsuh ke laki-laki nurun megai sangkuh enggau duku. Meda nyitar begemung udah datai ba tengah laman dia, sambil merening sida ke dalam sangkar dia tadi, sida dia sida bela takut memagang. Nadai siku berani merening mata iya laban enggai ke nyitar begemung tu legi tebebali ati iya abih ati dibunuh iya. Oh laban nya chukup chai te enda tau salah mimit lu pumpung iya pala. Udah nya pintu sangkar pan lalu dibuka. Semua sida iya dasuh orang pansut memagang. Lalu bediri berintai-rintai ke belakang kin dua baris. Indu kediri, lelaki pan kediri. Maya nya tadi bisi deh dua iku melaki bini. Udah tuai nyunda entu bepengerai agi. Seduai enda dapat angkat agi. Laban ke sida nyari datai demalam nyentuk ke pagi nya lalu bedau udah makai bedau ngirup ai. Nya alai seduai dua melaki bini nya nyu nadai daya agi ka duduk tauka bediri laban kelalu lelak kelalu ikak kelalu aus. Orang bukai pia mega tang kati ke ko enggau ga sida takut ke nyitar begemung enggai ke ted bunuh siku nya legi enti enda nitih ke jaku iya. Meda seduai dua nya enda ulih angkat agi. Dia nyitar begemung pan lalu ngasuh bala iya ngambi dua iku nya tanggung alu tikau ke sida ngagi sangkar bayak ke ba sepiak din. Nya meh ko jerita tu nyu rauh rauh seduai dua nya minta tulung minta ambi tang meh nadai ko enggau tak dipeda mata aja meh bayak nya berebut minsai ke tubuh seduai dua nya. Enda lama aja seduai ke rerauh udah nya lalu tengkelap munyi nyawa seduai nadai didinga agi peda jari kediri pala kediri. Perut nyau charik, tubuh nya putus dua gasak ke bala bayak nya tadi. Sida ke agi bediri ba tanah dia tadi pan alu tanchang sida iya baru ga ngena wi semua rekung sida lalu jari sida tanchang laban enggai ke bisi ngelaban. Udah nya baru sida iya dibai munsuh bejalai tama baru ke dalam babas kin. Sida iya enda nemu kini penunga tang tak titih ke aja meh. Kira ke bisi sejam pia pejalai sida ke ribat amat baka nya tadi. Peda sida perlu datai ga ba siti umai. Gaya tanah nya bukit lalu udah ditebas, udah mega ditunu. Udah nya, semua wi ke nanchang ngerekung enggau jari sida pen lalu diketas buka baru. Udah nya sida pen lalu diberi bala munsuh makai buah ubi mata tauka buah empasa tauka buah jabang. Dia meh sida iya bela bekedugau duduk betanah dia sambil mangkil buah ubi mata, buah empasa entadi. Au, lapar-lapar pen sida ngai nenggai empa meh buah jabang ke mata nya tadi sambil dijaga bala munsuh. Nyadi bisi buluh nemu kita bala peninga. Buluh ke selalu dikena kitai ngambi ruas, kena kitai ngelulun ikan tauka manuk nya tadi. Buluh baka nya au nang sigi udah sedia ke munsuh. Engkah sida iya ai dalam buluh nya. Mayuh buluh nya udah tetak-tetak naka buku iya. Iri sida iya ai. Au nya ke diberi ngagi bala rayat niang tu rumah jalang ke tadi kena sida iya ngirup. Nyu bela berebut ngirup ai ba buluh nya sida iya laban kena sigi aus sigi lapar. Nama nadai makai asi meh sida iya tak makai buah ubi mata. Udah ketemu makai buah empasa nya tadi, dia sida pan lalu asuh bala munsuh bediri memagang. Udah nya, nya baru Tuan Nyitar Begemung pan lalu bejaku ba mua bala mayuh. Nyadi kita legi anang ka nguji ka ngaga ulah. Anang ka ngelari kediri ti pala kita enggai putus laban nyabur aku tu. Aku ka kita semua ari kaki bukit tu kin ngagai tuchung bukit katas kin legi nanam pun jabang tauka empasa ke udah sedia ke bala ba dia. Ingat, anang ka nguji ngelari kediri. Pia ku nyita begemung bejaku wai. Sai nyawa iya ko jerita. Iya kati ke deh bala peninga te nya ne sigi pemakai sida iya deh ti baka kitai ke ne makai asi nanam padi sida iya enda. Sida iya makai buah jabang lalu nanam pun jabang nya tadi. Udah nya peda sida iya ba tuchung bukit din bisi sepuluh iku munsuh udah bediri dedegi Nyaga sida iya sambil megai sangkuh. Lalu mua ari sepiak kiba, mua ari sepiak kanan pia mega udah bediri dedegi megai sangkuh. Udah nya, sida pan lalu bebagi tubuh berintai rintai rintai ari nyin nyentuk ke kitu. Indu sepiak nyin laki mua ari sepiak tu. Aa nama deh berengkah meh sida betanam ke pun jabang ke udah sedia ke bala munsuh nyedia tadi. Ari pagi nya naka pemanah. Panas manchar terang amai. Bala peninga kitai ngelengka kena lama sida nyitar begemung ba babas din Benung merati ke bala ulun ke ulih ngerampas ari menua sida niang Terumah Jalang benung betanam ke pun pasa. Nyadi diatu, aku mai kitai ngenang tigar ke dibai daun limba limbi pulai ari menua tuchung lelengau Bukit Panggau nyin tadi. Nyadi entigar enggau daun limba limbi nya tadi tak sangkai terengkah ba tengah laman orang. Kena kala dipeda entigar. Udah nya, daun limba limbin tadi pan lalu terebai baru ga pulai ke langit kin. Dia entigar meda tak bisi rumah panjai orang tinggi penapat. Lalu ba tengah laman dia, perening entigar ke tisi, peda iya bisi siti sangkar besai. Lalu siti da agi sangkar penuh laban bala bayak. Entigar nadai meda orang bekedayau sebelah nyedia. Meda pia tadi. Dia Entigar palu nyau ga iya niki ke tai rumah panjai kin. Seretai datai ba rumah panjai nyedia tadi, dia Entigar pan lalu tama ke ruai. Alu bediri betengah-tengah ruai dia. Nya meh orang ke meda Entigar ke bediri betengah ruai dia tadi pan Alu begau ga. Nya enti ga re meda semua orang ke ba ruai dia lalu pansut ari dalam bilik nyau bepala ke babi memagang tang tubuh sida iya mensia. Mit besai tuai biak bekenya magang magang magang. Nya deh baru entigar tu nemu sereta ingat ke bala iya pan sama baka pala sida nya. Baru deh entigar nemu nya menua ke ka dilawa ka digiga iya menua munsuh. Dia entigar meda mayuh amat orang pansut ari dalam bilik bai ke senjata, bai ke duku, bai ke uhh tenya terabai bebai ke sangkuh, bai kayu. Ari setak ulu nyin, ari setak ili. Alu belawa nuju entigar ke agi degi-degi ba ruai dia tadi laban ka munuh iya. Nyadi bala peninga ba renggat ti ketiga tu aku ngelengka kitai ba ditu dulu au. Ba renggat ti keempat dia kitai deka nemu deka ninga tampung tu ke ujung agi. Tembu tau kena berenggat keempat aku enda nemu enggau janji dulu ila kitai mending kia. Nya aja ari aku terima kasih udah mending ke nyentuk ambis Penggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Bye bye.